Hello an häerzlech wëllkomm zeréck a mengem Vlog. Haut gëtt erëm en Alldagsvlog, einfach fir emol erëm eranzekommen, well jo, ech hat et net grad esou vill mat YouTube déi lescht Zäit an deementspriechend versichen ech et haut erëm. Sou, ech hoffen dir gesitt dat elo net, mee op mengem Bildschierm vun der Kamera si sou Strécher dran. Ech hoffen, et ass just de Bildschiermkamera, Bildschiermkam, ech hoffen, et ass just. Bildschierm vun der Kamera, esou ass et richteg. Et ass nach fréi moies fir mech. Bei mir gëtt et elo eppes Klenges ze nampsen, e klenge Frühstück, an dann huelen ech iech duerno mat op mäin Training. Hm. Ech weess wat et ass. An ech packen et elo mat iech aus. Oh mäi Gott! Jo, ech hu mir e MacBook Pro geleescht. Ech hu scho laang mam Gedanke gespillt an ech wollt eigentlech réischt Enn vum Joer ee kafen. Dann huet mäi Frënd, jo, mee wa mir elo an d'Vakanz ginn, kënne mer direkt d'Foto verschaffen, nananana. An hunn ech mech dann iwwerriede gelooss, mer een elo ze schenken. Komm mir soe mol, et ass einfach verfréitent Gebuertsdagsgeschenk an domadder wär dat schlecht Gewëssen dann och vergiess. Sou, dir hutt gesinn, ech war mam Bus ënnerwee. Dat huet de Grond, ech war mäin Auto sichen an dee stung nach op der Aarbecht an ech hunn awer haut mer fräi geholl. Lo fueren ech nach op Cloche d'Or, well ech brauch e puer nei Ploveren. Ech weess net, ob et soss nach engem esou geet, mee mir fueren d'Ploveren alleguerten vir op der Héicht vum Boxeknapp futti. Ech kréien elo lauter esou kleng Lächer, esou wéi wa Matten dru gefriess hätten, mee ech hu keng Matten an et kënnt och net elo vum Trockner oder aus der Wäschmaschinn. Jo, nerveg. Bon, wann et nach engem esou geet, respektiv iergendeen en Tipp huet, wéi een dat kann verhënneren oder u wat dass et läit, wow, dann sot mer Bescheed, schreift einfach hei drënner e klengen Kommentar. No mercy for you, no worries for you. That Game of Thrones, go Cersei on you. I flip the script, I roll the dice. Don't fall asleep, cause I'm working nights. Hey, you tryna shut me out, it's getting blatant. Hey, I come and see you now, no hesitation. Yeah, I'm really, really tired of being patient. Hey, if you won't give it to me, I'ma take it. Take it. If you won't give it to me, I'ma take it. Take it. If you won't give it to me, I'ma take it. What if they never told you that the world wasn't round? Would you flip it over? You playing poker with the joker, boy, let's keep it kosher. Yeah, mama, your son finna go supernova. Keep your focus, really. I just might spaz out in this place. Got that war paint on my face. Just been running around in this race, feels like I've been running in place. Now I got hella bling, got hella rings. I'm ready now, sitting every team. Y'all slept on me, that's hella dreams. Don't take time, take everything. You tryna shut me out, it's getting blatant. Yeah, I come and see you now, no hesitation. Yeah, I'm really, really tired of being patient. Yeah, if you won't give it to me, I'ma take it. Take it. If you won't give it to me, I'ma take it. Take it. Egal, fäerdeg mam Gespills, Training an der Täsch. Jo, ech géing da mol soen, ech sinn duerch fir haut. Sou, hunn ech natierlech beim Schneide vum Video festgestallt, dass ech guer keen Outro hunn zum Vlog vu gëschter. Jo, ech hat dat e bësse verschweesst. Mir war et gëschter Mëtten net méi esou gutt. Ech hat mengen ech e klengen Problemchen mam Bluttdrock, mee jo, dat heescht ech sinn dunn nom Training mol séier heem gedüst fir dass ech eppes an de Mo kréien, fir dass dat sech rëm bëssen bessert. An jo, du war mäin Dag gelaf, du hunn ech net méi gefilmt, muss ech soen. Deementspriechend elo den Outro vu mengem Vlog vu gëschter. Ech hoffen et huet iech gefall. Loosst mer e klengen Daumen héich hei, e klengen Abo wär léif an wann der kee Video méi wëllt verpassen vun deenen zukünftege Videoen déi elo all wäerte kommen, dann klickt déi kleng Schell un, dann kritt der och all Kéiers eng Notifikatioun. Et huet mech gefreet, bis d'nächst Kéier, ciao.